Allah. Nah, wonten ing dalu menika kula namung sekedhik ngaturaken mangke disambung sekedhik bagi sadar jeri Allah Subhanahu wa taala sampun paring dumateng kula panjenengan sami pepengerahan. Allah paring perjalananipun dumateng utusanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen saya menawi kula kemutan nalikanipun kula piyambak ngaos nalika alim menika dipun tuturi tembang ngeten iki. Menika kaitan kalian peringatan Isra Mi'raj menika. Iki tak tularke kalih lari-lari. Tembangipun ngeten iki. Kaum muslimin podo bunga matur syukur ning Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah animbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kadhawuhan Amir sani isening alam tindake saka negara Mekah menyang Masjid Aqsa Palestina saka masjid munggah ing langit Amir sani iseni lan ketemu para nabi-nabi podo salaman puji pinuji podo salaman puji pinuji. Nah niki menawi wonten ayatipun Allah Subhanahu wa taala paring firmanipun napa A'udzu billahi minasyaitonir rajim Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Nah, para rawuh ingkang mulya rahimakumullah. Kula panjenengan sami dalu menika dipun ajak. Nggih matur syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Awit hikmah Isra Mi'raj menika. Sepindah Allah Subhanahu wa taala saestu sampun milih setunggaling hambanipun inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika setunggaling ugi nikmat ingkang saestu agungipun dumateng kula panjenengan sami. Hambanipun Allah ingkang sampun dipun utus utusanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados ngajak-ajak kesaenan dumateng hambanipun ing akhir zaman. Bila Rasulullah menika Nabi akhir zaman, Nabi penutup sedaya para nabi. Mboten wonten nabi sak sampunipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa dipastikan kalau ada orang yang mengaku nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti nabi palsu. Itu mboten sah ragu-ragu. Dengan segera jauhi dia. Jangan dekati apapun katanya. Kalau dia mengatakan mendapat wahyu dan menjadi nabi, itu bohong besar, kedustaan yang besar. Karena Allah sampun ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam milih piyambakipun dados suri toladan yang sempurna. Nah, lajeng Allah memperjalankan, memberikan panggilan secara langsung oleh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berjalan
perjalanan ini mestinya harus dibaca dengan keimanan, karena akal sama sekali tidak akan bisa menerima. Pada saat itu pun sudah menjadi suatu polemik yang besar. Kok ngaku Rasulullah, kok ngaku dalam waktu ini memang setelah malam, malam bukan satu malam penuh ya, setelah malam kok berjalan dari Masjidil Aqsa, dari Mekah Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit, terus kembali lagi dalam waktu yang dikatakan hanya satu malam itu. Padahal perjalanan dari Mekah sampai ke Masjidil Aqsa itu tinggal ribuan kilometer, kurang lebih dikatakan sekitar 1.200 kilometer. Coba 1.200 kilometer itu nek zaman kendaraan pun namung wonten apa? Ontong jaran kok Rasulullah ming sewengi. Jelas akal belum saged menerima. Ning sahabat ingkang sampun imanipun senaosa menika dakwah saweg enggal menika kedadosan menawi boten itu sekitar tahun 12 kenabian. Tahun 12 kenabian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus dereng nalikipun Rasulullah sampun mulai mendakwahkan Islam secara terbuka menika dereng sahabat Abu Bakar ingkang asmanipun menika sahabat ingkang saestu pitados. Dia sangat percaya perkataan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu bukan dusta. Maka dia membenarkan apapun yang diceritakan. Karena ini kemudian tarafnya adalah iman. Nah, bila saking menika para rawuh ingkang minulya rahimakumullah, menika ugi nedahaken bilih Isra Mi'raj menika saged menjelaskan cerita atau menjelaskan perjalanan Rasulullah SAW dengan beberapa makna atau beberapa hikmah. Hikmah yang pertama, jelas itu tadi, ini bahasa keimanan yang diujikan kepada seluruh pengikutnya ketika itu. Di samping kisah yang lain apa? Allah berkehendak untuk menghibur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan memanggil langsung untuk menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena beberapa kesedihan yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Istri beliau yang dicintai baru saja wafat. Paman beliau yang senantiasa mendukung dakwah beliau, melindungi dakwah beliau dari gangguan-gangguan kaum di sekitarnya yang tidak senang niku wafat. Dan perkara-perkara bab lainnya yang menjadikan Rasulullah agak bersedih. Kemudian diutus malaikat Jibril untuk menemui Rasulullah dan membawa Rasulullah melaksanakan perjalanan dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, naik ke sampai Sidratul Muntaha, menyaksikan berbagai macam isinya. Lan ketemu para nabi niku, pintu pertama ketemu sinten? Nabi Adam. Kedua Nabi sinten? Yahya, Nabi Isa, dan seterusnya sampai ketujuh, sampai pintu langit yang ketujuh. Nah, para nabi yang kami
rahimahullah, itu menandakan bahwa Rasulullah ini menerima estafet dari Allah Subhanahu wa taala dari nabi-nabi yang sebelumnya. Nabi-nabi yang sebelumnya itu pun mengajarkan kepada Allah Ta'ala. Puncakipun kan Rasulullah lajeng menampi tugas utawi perintah untuk melaksanakan sholat yang pertama kali diterima itu. Rasulullah menerima perintah berapa waktu? Kisahnya 50 waktu dalam satu hari. Lah niki ngliwati Nabi Musa meneh dinasehati kali Nabi Musa, disarankan mbok bahasa niku mbok sampean nyuwun korting wong umatku biyen ki umate gede-gede gagah ora kuat. Umatku itu tidak kuat melaksanakan 50 waktu. Nyuwun meleh menghadap kehadirat Allah meleh. Sampai bolak-balik lajeng dipun korting namun 5 waktu. Yang 5 waktu ini kemudian oleh Allah dinilai sebanyak atau setara dengan 10 kali lipat pahala. Jadi sholat kita itu, sholat kula panjenengan sami menika bernilai 10 kali lipat. Jadi sungguh bersyukur sekali lagi kaum muslimin matur syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dipuntusipun Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dipun gampelaken anggenipun nindakaken ibadah. Kinten gampil apa mboten 5 waktu menika? Gampil menapa mboten? Mugi-mugi gampil nggih. Mugi-mugi tansah dipun paringi istiqomah, amin ya rabbal alamin. Sebab selawasa 5 waktu kemawon menika wonten ingkang dereng saged istiqomah. Dereng saged istiqomah. Malah nyuwun sewu wonten ugi ingkang lajeng boten pitados menawi salat menika badhe menyelamatkan dirinya fid dunya wal akhirah. Boten pitados menawi salat menika badhe menyelamatkan diri. Padahal saestu mangke menika menawi Kyai Haji Gus Bahar mendikakan kenangan yang paling indah seorang hamba ketika di dunia nanti yang dilihat di akhirat itu adalah pengalaman dirinya ketika sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu nanti kenangan yang paling indah karena dia mau bersujud ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Napa mboten kepengin? Itu nanti akan menjadi kenangan yang sangat indah dari seseorang hamba ketika dia, artinya waktu ketika dia sujud kepada Allah Subhanahu. Nah, karena pengalaman perintah bersujud ini pun di lain kisah adalah ada hamba Allah yang tidak mau. Dalam tanda petik ini belum sholat dulu ya, tapi diperintahkan bersujud dulu. Dalam taraf sujudnya itu adalah masih penghormatan kepada makhluk yang diciptakan oleh Allah, yaitu ketika kisah Nabi Adam dengan iblis. Dan kebanyakan orang yang tidak mau melaksanakan sholat bersujud itu juga ternyata ada penyakit kesombongan di dalam dirinya. Jadi ngatos-atos
sampun ngantos virus kesombongan niku nggih berjangkit pada hati kita, diri kita. Para rawuh kangge sebab kalau wau nalikanipun iblis dipun perintah sujud menika piyambakipun lajeng menapa wastakbar, menunjukkan kebanggaan diri napa? Lah aku ki diciptake saka api, Adam ki meng lemah. Ya derajate duraku. Demikian juga ketika awal-awal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendakwahkan Islam itu, ada orang yang kemudian meremehkan beliau dan menolak kebenaran yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, para rawuh kami rahimahullah, hikmah perintah sholat ingkang mangke nggih insyaallah tansah dipun ajaraken wonten ing mriki tumrap lare-lare menika tiyang sepuh. Partisipasi pun menapa utawi dukunganipun menapa nggih tentu kemawon supados lare-lare dados lare-lare ingkang istiqomah ibadah. Kula panjenengan injih istiqomah ibadah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula panjenengan sampun ngakeni menyatakan bilih Allah menika yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Utawi meneh kula panjenengan sampun matur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu semua adalah keimanan tauhid.